Air terjun berwarna merah darat di tengah Antartika. Ini bukan lava, tapi Blood Falls, air terjun yang mengalir dari Gletser Taylor selama ribuan tahun. Warnanya merah karena airnya mengandung zat besi. Saat terkena udara, zat besi ini berkarat dan berubah jadi merah. Fenomena ini tersembunyi di bawah es selama jutaan tahun, dan baru sekarang kita bisa menyaksikannya. Terus ikuti Sahabatopia Channel agar kamu tidak ketinggalan update terbaru dari channel ini. Terima kasih.